สวัสดีครับกลับมาพบกับบิวซังอีกครั้งนะครับวันนี้อีกคลิปหนึ่งแล้วครับวันนี้บิวซังจะพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวที่เมืองลิเวอร์พูลแล้วก็เมืองแมนเชสเตอร์กันนะครับคนที่เป็นแฟนบอลทั้งหลายคงจะชอบคลิปนี้นะครับแต่บิวซังก็ไม่รู้ว่าพอไปถึงนั่นแล้วบิวซังจะถ่ายได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะบิวซังก็ไม่ใช่แฟนบอลเท่าไหร่แต่ว่าอยากจะถ่ายให้ทุกท่านเห็นว่าเมืองฟุตบอลเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่ลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์นะครับวันแรกบิวซังจะอยู่ที่ลิเวอร์พูลครับใช้เวลาบินทั้งหมด55นาทีนะครับไม่ถึง1ชั่วโมงครับบินแป๊บเดียวก็ถึงละที่ลิเวอร์พูลไปเจอที่ลิเวอร์พูลครับตอนนี้บิวซังก็อยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ลงเครื่องบินมานะครับขั้นแรกเลยบิวซังก็ไปที่ไปที่ Information Center ก่อนเพราะว่าไปถามเขาเกี่ยวกับพวกรายการท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็ได้คำตอบมาว่าไป Anfield ก่อนอย่างแรกก็จะดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีไปทัวร์ของ The Beatles อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้แผนที่มานะครับแล้วก็เขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดสมมติจะเข้าเมืองแล้วจะไปนู่นไปนี่ใช่ไหมให้เราซื้อตั๋วเป็นแบบว่าตั๋ว one day pass ไปมันจะถูกกว่านะครับอันนี้บิวซังก็ซื้อมาในราคา 3.6 ปอนด์นะครับแล้วก็ขึ้นรถมาต่อที่ City Center นะครับแล้วก็จาก City Center เดี๋ยวไปต่อที่สนาม Anfield กันลิเวอร์พูลนี่เขาบอกเป็นเมืองถ้าเกิดสมมติใครที่เป็นแฟนนักบอลนะครับก็จะรู้จักแต่ทีมฟุตบอลใช่ไหมครับก็จะมีสนามแอสตันด้วยมั้งไม่ใช่สนามเอเวอร์ตันนะครับมีสนามเอเวอร์ตันแต่ว่าบิวซังไม่ได้ไปคงไปแค่ Anfield อย่างเดียวพอนะครับแล้วก็ส่วนใครที่โบราณนิดนึงรุ่นคุณแม่อะไรเงี้ยก็อาจจะรู้จัก The Beatles นะครับที่นี่ก็เป็นถิ่นกำเนิดของ The Beatles อีกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้บิวซังจะไปทั้ง2ทัวร์เลยไปทั้งฟุตบอลแล้วก็ไปทั้ง The Beatles เลยเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้บิวซังอยู่ที่หน้าอัลเบิร์ตด็อกนะครับด้านหลังนี่คืออัลเบิร์ตด็อกนะครับนี่กำลังไปสนามแอนฟิลด์ครับอยู่บนรถบัสเบอร์ 27 นะครับนี่ตอนนี้บิวซังก็มาถึงหน้าสนามแอนฟิลด์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของทีมลิเวอร์พูลนะครับนี่แดงเถือกเชียร์ข้างหลังนี่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนี่เลยทีมหงแดงลิเวอร์พูลนะครับนี่เข้ามาข้างในนะครับก็จะเจอนี่เลยรูปปั้นของในบิลนี่เลยนี่เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวในมิวเซียมทัวร์กันนะครับนี่นะครับบิลซังก็ได้บัตรนี่เลยบัตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับราคา12.8 ปอนด์นะครับปิ้นบัตรลดราคามาจากเว็บไซต์นะครับแล้วก็มาโชว์นี้ได้ลดราคาตั้งประมาณ 10% ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในสนามแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังเดินเข้าไปในสเตเดียมอยู่จะมีอันนี้ก็เป็นในเกสต์ลาวจ์นะครับChampions. We're one of only 5 clubs in the history of European football to win the trophy enough times to be able to keep a real European Cup forever. Take Liverpool out the equation. Who are the 4 other teams who have a real European Cup that they can keep forever? Real Madrid have got one. You weren't even in the equivalent of the Premier League. We were in the old 2nd division. Had little ambition, little direction. We were going nowhere. Melwood, the training ground, was a shambles, and this man changed it all around. He started taking the facilities up, turning into a top-class training facility, Melwood, and Liverpool's football club started changing, started winning things. อันนี้ก็มาที่ห้องแต่งตัวนะครับนี่ Player Only นะครับนี่เป็นห้องสัมภาษณ์ข่าวอะไรก็ไม่รู้ Want to make our way into the home team dressing room, folks? We will. นี่เข้ามาห้องแต่งตัวจริงเลยอ่ะแล้วเขามีบอร์ดนวดตรงนี้จริงๆเลยนะ นี่เลยคนนี้เลย
กำลังดังเจอราร์ดเบอร์8 Number 7, number 8, and number 25 is my favorite. Number 7, number 8, number 5 is my favorite. ดูกันเอาเองนะครับว่าของใครเป็นของใครนะครับ Okay, so this is Liverpool Football Club's home team dressing room. Be honest, is this what you were expecting it to look like? No? It's very, very basic, isn't it? In Premier League terms, this is about as basic as you'll find. You walk into the majority of Premier League clubs, some of the so-called smaller clubs who have less money, less trophies in the cabinet, smaller class of players if you like. You walk in, they've got the big leather racing seats for the players, a wooden alcove around them, a locker up above with the name on, the number on. Behind this door opposite me, there, that's the bath and the shower area. We have to keep that locked because of health and hygiene reasons, but very, very basic. 2 sunken bathtubs, single bathtubs. After the game, they fill them with blocks of ice and freezing cold water. The players will spend 5 minutes in there, then they get into the hot shower. The contrast of hot and cold is supposed to be good for an athlete's muscles. 7 stand-up showers, not even at 11. So you're going to get 11 first-team players coming off the pitch. 4 of them are going to have to wait to get a shower. Just gives you an insight into how basic it is here at Anfield. Behind that door, there used to be a room at Anfield, if you don't know, called the boot room. The likes of Bob Paisley, Ronnie Moran, Joe Fagan will go in there, taught the tactics and plot the downfall of the other teams. It was very iconic. Nowadays, that's the equivalent of the boot room, where Brendan Rodgers will spend his time. Rafael Benitez was the manager who asked for that room to be attached there. So you've seen the home team dressing room. We've agreed it's very, very basic. We'll open up the away team dressing room for you next, which is even more basic for obvious reasons. What do you think's the most expensive thing in this room? Hair dryer. No. No. The floor. It's the floor. The floor is a special non-slip floor. Not for us in normal shoes, of course, but in studded boots. If you press down on it hard enough, you'll feel that it's quite bouncy. The studs will mould into the floor. You can warm up in here without fear of slipping. No non-slip floor in the away team changing room. They won't put the heating on, the air conditioning on a match day for the other team, and it's not soundproofed either. So, some major differences.นี่ก็จะเป็นที่ห้องสัมภาษณ์นะครับ อันนี้เอาเวทีและทีมเยือนนะครับ ก็จะเหมือนกันกับห้องเมื่อกี้ แต่เพียงไม่มีเสื้อนักกีฬาใส่นั่นเอง อันนี้เรากำลังจะเดินออกไปนอกสนามนะครับแบบที่ในทีวีเขาเห็นกันนักบอลออกจากประตูนี้นี่เลยทุกคนก็จะเดินออกทางประตูนี้นะครับ Stuart, this is where the players walk onto the pitch. Wow. นี่แล้วก็จะออกมา Very cool, isn't it? วิ่งออกมาตรงนี้เลย ทุกคนก็จะกรี๊ดกันตรงนี้ There's the pit. This is where the players come, Stuart. ยิ่งใหญ่จริง ๆ นี่เลยคือประตูนี้เลยที่ออกมานะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นที่นั่งของโค้ชนะครับ They're taking on that side. Yeah, this is go on that side. เนี่ยอันนี้เป็นที่นั่งของโค้ชนะครับ But the thingies on them, the fine จะมานั่งกันตรงนี้ Over this side, you can have last season anyway, Fergie, Mancini, David Moyes, Arsene Wenger, only about 2 metres away from each other. Usually, they're completely separate by either the tunnel, they'll be separated, or by the halfway line, which isn't central.
You can just see it faintly over on the right-hand side, past Laura there. This small technical area, again, shared by both managers, so very, very close together, can get quite heated at times. Behind you, the oldest part of the stadium. It's called the main stand. The first 18 rows of wooden seats that you can see, a lot of those wooden seats are the original seats from around 1906, believe it or not. A lot of the original fixings, some have had to be replaced, but the majority are the original. Over your right shoulder, you may have to stand up to see the dark coloured leather seats. Just behind the standard chartered sign there, in the centre of the main stand is the director's box. That's where any VIPs, celebrities coming into town will sit. The club's owners, club's directors, injured players. In the past, we've had Beyonce sat up there, Samuel L. Jackson, Daniel Craig, who's a big Liverpool fan, Mike Myers, who's got a connection to the city. Again, any injured players, if you've got a long-term injury, pointless clogging up the bench here. So hopefully Stevie will be fit for the start of next season and Sturridge, but if not, they'll get the suits on, they'll get up there. Anyone remember Harry Kewell? Spends his entire Liverpool career up there, Harry, quite lazy. Directly opposite, the centenary stand. 1992, we celebrated our century year, our 100th birthday. We celebrated by adding 30 glass executive boxes and an extra tier on top of that stand. How much money do you think one of those boxes will cost for a season? £2,000? No. £77,000 they are. £77,000 gets you and 9 of your friends a 4-course meal, and because it's Liverpool Football Club, we'll throw in a free match day programme as well. My right, your left, that's the Anfield Road end, mainly filled with Liverpool supporters, but also houses the away team fans in the bottom left-hand corner. From the Black Warrior net over to the left is around 2,000 seats. The full allocation is 3,000. So if you're playing United, Chelsea, maybe Everton, Arsenal, a couple of others, they'll sell out and the black net goes behind the goal. If you're playing Wigan, Norwich City, Southampton maybe, black net all the way over to the left, they usually bring around 800 fans. Rest of the tickets then go on sale to Liverpool supporters. My left, your right, what's that stand called? The Kop, the world famous Spion Kop. We're heading down there next, and that's where we finish off this part of the tour in the Kop before we head down the museum. It's definitely our most famous stand. Does anybody know the capacity of Anfield? How many seats have we got? 45,522. We've got a season ticket waiting list of around 100,000 people. Some people have been waiting 18, 20 years for a season ticket. She wants one. Every game, it's estimated we turn away around 20,000 fans. So we need a bigger stadium. It looks like we're going to stay here, redevelop the main stand, the Anfield Road end, take it up 16,000 more, up to around a 61,000 seater stadium. We've got 30 corporate boxes. United have got 200. Arsenal, around 150. Chelsea, 100. Every game, we're losing about £3 million on the boxes and the attendance. That's one game. 19 Premier League home games, there's nearly 60 million, plus the cups. It's too much money. That's one of the reasons we haven't got a squad full of 30 odd million. นี่ครับข้างบนนี้ก็เป็นที่นั่งเก่าๆนะครับสมัยก่อนนู้นเลยแล้วก็ที่นั่งตรงนี้นะครับเป็นที่นั่งตรงกลางจะเป็นพวกเซเลบริตี้นะครับพวกที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยพวกดาราอะไรต่างๆมาเนี่ยมานั่งตรงนี้นี่ถ่ายให้ดูหญ้าซะหน่อยว่าหญ้าเขาใช้หญ้าอะไรอันนี้จะเป็นหญ้าเทียมนะตรงนี้แล้วพอเข้าไปข้างในก็จะเป็นหญ้าจริงไหมเนี่ยThe song, the chant will always begin at this end of the stadium. The rest of the crowd will then hear it and sing along. The full title is the Spion Kop. Comes from a war that was fought in South Africa in the early 1900s called the Boer War. During the Boer War, around 300 local men went out to South Africa. 300 local men went out to South Africa and fought in the Boer War. They lost their lives, a lot of them were from Liverpool. So to commemorate those men, when news got back to the city, we renamed this stand the Spion Kop. It used to be called the Walton Brecker. นี่ครับลงจากอัศจรรย์มานะครับเราก็สู่ทางออกตรงนี้
ก็ไปมิวเซียมมันต่อนี่ก็เข้ามาที่มิวเซียมนะครับพิพิธภัณฑ์ของ LFC นะครับStadium tour. That's orders on the 11:15 stadium tour. Please can you make your way downstairs? Jackie's putting his brother's acid on, scattering them. He was scattering them in the goal now. And I told him not to scatter them there. He might jump up and start the ball going again. Go Gerard, see Gerard, like there. นี่บิลซันก็ได้เสื้อของทีมลิเวอร์พูลมาด้วยนะครับนี่45ปอนด์แต่จริงๆแล้วบิลซันไม่ได้ซื้อเองหรอกมีคนเขาฝากซื้อก็เลยซื้อให้เขานะครับ45ปอนด์ของแท้ๆเลยเนี่ย